Taona ka man na. Gari lhai pa chu kei hi ka khop ma taona ka man chu. An la hung lum pil pu chu chong ka ja hi tai pi ham mo ta ka ti ta pa ka ka ni pum sa na sa la na. Ai pi ham ka thi a po ni oi la ham ka ti la chon ba wa na to ki chai tai chi na kong. Taupa Kangva hiche ka tupa hi Kenbua hung tin na. Kenbua amai hung, amai hung na. Ala thal hung gin pha na hi chi driver pu hin. Akhang uva, le bang dang na na hi ko mu chu. Ko uva hi, ama hin, gari chu le hi. Hello, sir, naote ho. Nabonchauvin, nikho pha, sun pha, jan pha, jingkah pha, nilhah pha, sun a ve ho ding sun pha, jan a ve ho ding jan pha, jingkah ve ho ding jingkah pha, nilhah ve ho ding nilhah pha. Tuni jong, i gamsung u, i kichutmat nau, Sanakeithel gal lampi u, Liplin toh, Tingpibung kikah boina um kit in. Hiche boina chu ipi ham tia le, jingkah langa hin eiho milham ho auto ahin, gari neo ahin, ahung phei uvin ahile an kap kit uvin. Vangset umtah in, i nute ho khat akisukha in, chukit jongle auto jong chu, ahung uva akihei kigot nau ha ipi ti ham chu kihepon, ga auto alhu in, auto alhuhna chu neo neo dang ho akisukha uvin, hila a serious beh umpon, athupi pen chu ahile, i nu chu akong akisukha in, hijongle, Pathen lungset in, aha serious pon, Pathen in damna hin pe mai hen lang. I geltoh chana le pohnat um lheh jengin. Ajeh chu hiche kichutmatna i nei u kisan jong, i khapeh u hi gel a le, eiho a dingin jong ahah lheh jengin. Agam tin, alhang tin, mun tin i kichutmatnau khat lampi khat ahin. Kei jong kache in, tuni nikho in, kiphat lam pumpum in video jong kahin bol in. Ajeh chu tulai hi, video i bol a le aphun atam jin na. Jong kibol khel kha um kha ham tia chu chingthei tah a video kahin sem jin. Eiho VV ho hen lang, eiho Samsa ho jong la ga kap ti ho kibol nom lou. Amol alhang ho hiche lai ho pansatna ti ho chu, kasei ji nom ji pon, kabol nom ji pon. Mo a kache ngal jeh a chu hilang dinmun chu ipi ti um am, lou le, iti ti ham ti ho chu, ipi thusoh um am ti ho chu, update kahin bol nom jeh a chu, i het nom diu jeh a chu, update kahin bol nom jeh a chu, tuni jong hahsa sasa video kahin sem kit ahin, ipi hile, tun jong vaigei tan lang tan kahung lhung uvin, kahung lhung in kei jong, jan dang in, video kahin sem hin tin, video achai chan gei na veu hitin, pohnat um lheh jengin, in lai lo thei pouvin, kei jong kapana, nangho napana in, ahahsa lheh jengin nampiu hi, hithei hen lang, i nam lamkai ho hin, kisem tho hen lang, ahilou le, eiho in i sip pau hi, thinlal i sah pau hi, amahon jong kigeldohna neiu hen lang, i nam u hi, kisem phat le vang hi, dei um sah lheh jengin, dei um lheh jengin hijongle, eihon alo ji hepouvin, i pohnat uva, mu thei lou le uva, khatvei vei le jan kho uva i gel u hi, hiche ahi jengin, ipi hijongle, jouse hi nam mipi u, i nam dinmun hi i puna uve ti chu seidoh nom u hin tin, video achai chan gei na veu hitin, tuni, kimanchah nau, sopi u le naote hon, jan lhang jong video kahin sem in, ka video sem jong chu, i veuvin comment hoi bol uvin, comment hoilou khat le ni jong um in, hijongle comment hoilou ho vang hin bol tahih uvin lang. Ajeh chu kei koma comment hoilou tahtah nabol uva aphachom ding jong umpoi. Ajeh chu kei jong chingthei tah eiho ding gelna a video, chingthei tah kahin sem hin. Hiti hi chun tuni jong video kahin sem kit in, achai chan veu hitin, chukit jongle, bol khel toh khel ma jongle kingaidam u hitin, chukit jongle, sopi u le naote hon, i umna mun na mun chu eiho hi, taona a i hapan mai diu ahi mai e, i nampiu dinmun vang aboi mong mong tai, ahahsa mong mong tai, ti chu dinmun chu, hichan gei chu ahitai ti chu kaseidoh nom hin tin tuin video kahin sem ho, tuni video kahin kapdoh ho, adammo nu lampia kona kakitupi, kakitu uva, ama kahoulimpi, chukit jongle, auto hin tolpa, ipau jong kahoulimpi in, Chomkhat cha jong le, chomkhat ka houlimpi in le kei ka boi phat chun, ka video ka sem sot jou hon pon ka dalha pai kit tan. Jong le ama ka houlimpi na ho, chukit jong le amun tah a auto a, alhuhna mun a ka ga che uva. Ka hin video ka hin bol ho, chukit jong le neo neo ka hin sem uva hi, achaichan gei gei ne veu tin, achaichan gei ve ding kiti mu ve. Bol khel, toh khel jong um mai thei hin tin, jong le kingaidam u hitin, chukit jong le tuni nikho chun, kei, auto amun a, akapna mun uva auto umna chu kei ka kumlha thei pon, hiti hi chun gari sunga kona ka kap hin, ipi jong le video hi thei dan dan a na veu te ti chu ka nam mipi te ho koma kan sei nom hin tin, tun video ban ban in na ve tau hite. Ham no, la atai chu. Lai, chu lai atai niam hin ti te hei atok kha ti te ham na. Na am na thu la lam. Na cha. Ipi gari an hung na wa? Auto an hung na wa. Auto ka hung hi in ka pat ba na. Sina hi hung ti na. Aden jale ta hi ta ka pun cha. Ka pun va ka op va ka hung na na. Imacha isu ka, imacha ka het lou pi chu taona ka man na. Gari lhai pa chu kei he ka ko ma taona ka man chu. Ala hung lumpil pu chu chong ka ja hi tai pi ha mu ta ka ti ta pa ka ka ni pom sa na sa ta na. Ai pi hung ka thi a pon ni oi la hung ka ti la chon pa wa na to ki chai tai chi na kong la chai tai. Ei le, thi pe na chu na he no. Chong ka cha va hung na chu na. Ka thu la la. No chu a ka masa pe nu chu na hiu ham? Na masa, na, Jingkah la hung masa hi kei gel dan a hi na, kong sum mama hi na, Pa Thang hung masa pe na, Pa Thang hi hung to jo va hi. Na kihou khel tau chu, ama na sei chu na. Thal hung gin chu. Thal masanga, bullet hung pa chu hen hoila, ichin het vam ti chu. Bullet khat hung a kap chu, bullet hoila um ham kihelou ta chu, bullet jong. No, masa mi hung kap masa nu ta chu na. Hai do lou ta chu, ma hai Lai ka he, hoilang gei ham kihelou chu bullet pa. Oho, gari neo. Gari neo bullet. Gari hoi ma ta yang akimu hi in nai hung va. Ka kitu. Hai la ham kisel ham, achi ham kihe talou na. Hitia chu drone sol din ta, drone tu pa ka phone kit le, drone tu pa phone la kit talou na. Salpa hin dong le. Kang chang, kang chang. Asu chu khat ve ni ga sei pi ti mo. Ipi ti dol a hung su, no chu auto an hung su na. Keiho auto kang va hichi, auto pa hi, kan bua hung tin na. Kan bua mai hung, amai hung na. Ala, thal hung gin pha na hi, chi driver pu hin, akhang va, le bang dang na na hi ko mu chu. Ko va hi, ama hin, gari chu le hiu tin le chi tau te ti chu. A le hi, a ka le chi va hi, thal te le tan kap kit nung chu. Pha na hi, ka lhu le. Vai su tinu. Ama chung ka kong a tin tin na. Va chu na la phung a chu kei le loi pa hin. Ka ho pe na ka la nan le. Mun ni jen hi, chun chan hi ke chu. Hichu chu ya va ko den va. Chi loi pa, driver pa hin na. Ama hi, Tata lam, ka phone sa va na. Ama kona chu, kija bet le le va se pi ho in so pi va in se pi la lo he. Auto ka u se chu. Gari, ken bu tai khu na. Bullet khat jong, bullet khat jong chu la me. Bullet chu lhai ro tai tiu lo. Bullet lhai ro tai. Chibang kal kha san kap na. Sana kai thil hin. Laya in ho. Kai la chun mi um mai thei chu. Ho ai, cho ko ngai pan sa wa. Te ni ki ka cha ka bol te, a ko la ko ki ka san te pu san. Ke thang na chi na. Lai ki ka lai ta ban ka. Ni ma ke ma shi. Lai dung hian suboi ji non kap na ju chu. Tua keiho lampi a, ka man lampi. Lampi chu lai lampi a chi ho hi. An kap jiu hi. Nga spy un lan, langkai nga na hi army, khat thing a um chu na. Tu thil ki gari khat. Ami um tu lo piu a. Ga kai nai la chu. Insunga mu mu le. Khosunga pat le le. Di lo pi. Ai, chulai hung kikhin na lai, a khu la dong o mo na i kap mo jong le na. Kun gim iti kimu do. Puna nan mai gari khu lhu lou di dol ta. Tol pai ti a thim hai ti ha ma kap pe lo cha. Gari a lhu tai. Sing kiang da lhu tai. Thi hi ei, in kai si dan chu. As. Iti ka. Is it in state to go? No. Dip ding ka pha le ti pi chu. Pana khan ka mo na, sinang na pana. Hello, sopite ho. Laiya gari ga kimu ho hi. Khosung thimpi umin. Lai kamna mun hi gang, Tingpibung ahin na. Tunin jong Tingpibung toh Liplen kikah a boina um kit in. Hiche ipi ham tile, lampi a che ho, auto a sopi hung kalsong ho, mi li tabang, mi nga tabang hung toh gari neo hung hin. Hiche chu ahin kap kit uvin. Nupi nu numei khat chu phatah in akisukha in, chukit le auto jong chu ahin dalha tauvin, gari neo jong ahin dalha tauvin, sangke khat. Tunin jong boina um kit e ti jong chu iga seidoh nom u hintin. Puna um lheh jengin. Ajeh chu Litan Langlhang, Bungpi, Songphar, Mulam, Thawai, ahilou jongle, Kholang lhang sese, lhang jam khat kichot matna, Chingdai lang, Khamanlo lang kichot matna lang ahi. Hiche lai mun hitia Naga hon, na Tangkhul hon, Sanakeithel a, ikhote kha pi pi uva, che theilou hi la lam la theilou ahi lhau hi, lungna um lheh jengin, puna um lheh jengin, ila kilo thei pon. Keiho jong kache un, amun jong kaga ve un, amun a Liplen a Mahar Regiment ho aum uvin. Hiche khu Sanakeithel a um ahiuvin, Sanakeithel a kona neh le chah jong athah uvin. Hiche khu amahon, kei mu dan in, amahon phatah a control u na. Hile kilom tan, amaho thu thu a um ahitan. Ajeh chu milham amaho si neina lang neina umlou a pang ahiu a le chun. Laidunga milham ho hi ache diuva di ho jong hi athah doh thei u ahilou jongle. Amaho gari a BP ho jong ahet doh thei uvin hinla. Hiche jong chu anom pouvin. Dinmun hahsa lheh jeng tai. Tunin jong boina um e ti ga seidoh nom u hintin. Sanakeithel hi ga het dinga, akho hi hon i um chah kheh u hin. Amaho hi in vang tam e. Kholin chu hina hijongle, eihon i um chah kheh u hin. Atilbul a pat a chu mi jouse kinepna chu thu hung sol le Sanakeithel thihdoh ding, ahilou le suhmang ding ti hi mi jousen kigel a, mi jousen gel hin hinla. Eiho hin, pona um tah chu phung le chang, phung le chang sepai ngen inei jiu hin, thingnoi momo inei lou jiu hin, Sanakeithel jong apol ding, akap ding jong aumpoi. Asatan genthei in hinkho imang tauve, tuni jong langa gari ho khu. Che galkai nom. Kholang potdoh nom hin, potdoh thei talou na. Hiche dinmun chu hi, lhang khat sese hitalou phat in, lhang tamtah hi phat in kijot matna hi, kin le dong neinu, sopi u le nao kin le dong nei jong tamtah aum in na. Amaho jong che thei talou, kalsong thei talou dinmun in aum tan. Hahsa lheh jeng e. Iti diu tam, lamkai ho. Eiho imomo le la, lamkai ho jong. Amaho khamcha bep ma, kagim e ti kit diu hin. Hello, sopite ho. Tua ga kimu hi um talou, jam ta nampi lamkai Pu Khuplam khu alui chu ana hi in Tingpibung. Anom lheh jeng e khu hi. Tingpibung ta kisei sei khu chu chi hi ahin. Tua, aboina mun hi amaho gamsung in jong ahuh min. Chulai a khu hile lang Mulpang lang khu hin aboina chu na. Tingpibung ahin. Akhu hi nom e. In 90 asei dan tobang le in 90 vel dingin asei uvin. Kho nop dan chu jim poi lang len tu rup min na, grass lo len tu hin. Langkai hon in um kit in. Lai va hom khat chi to a. Lai a hi. Kho chu ma hin. Tua ka to kom na hi wind tower. Wind tower chunga ka kal doh a ka kap hin. Anom lheh jeng e khu. Lai khu in compound hi. Min sa chai nai lou na. Anop dan chu. Ka jim poi. Hichi khona alang. Khu in umna lang khoto lang hi. Khoto lang hin. Khona alang ke kichi lang gamla tho da hi in tam thui. Lang kai na veu te. Lang khoto lang hin na. Khoto lang kai. In kisa tha a um in. Khoto lang kai, khoto lang an in. Kam na. View jong hoi lheh jeng e. Wow, nop dan che. Langa gari. I hai bi u lampi, kijot mat na lai lampi khu hin na. Lai khu lampi lai ta hin. Lai khu gari chi thei talou a, lai khu kikham dan ahi tai. Gari ho jong. Ya, um khat chi le va le ho gan thei lheh tai. Nam lamkai hon hin gel uvin i lo a pha ham. Chi sen kai thil ho khat se sen. A lhang lhang a kijot mat nau. A suh tan uva chi thei le hi la, japi nu nao chapang ei suh gan thei uva hi tia. Mu vang pu nom lheh jeng e. A si lo nom hi. Pi bu khosung hi a chi lai. Hello, sopite ho, tuni i lamlhah nau dinmun boina chungchang thu a, hahsa tah hijongle video neo neo kahin bol a, update kahin bol chan chu hin tin, seikhel bolkhel man kingaidam u hitin, chikhat jongle, sopi le naote hon, i nampi dinmun hi aboi tan, taona in imna cheh uva taona in geldoh u hitin, chikhat jongle comment hoilou lou phalou lou ho hin bol pou tin, hiuti ti chu kitep nomna pen u hin tin, tunia dinga iga vat thei ding ahilouleh update ga bol u. Ijo kham kham uva video kahin kap ma, neo neo kahin bol a, kahin sei.